Tzolok sa' li Santil Hu. Li Jesús naxk'ut chiqu li tijok. A'an li xjolomil li qatzolb'al re li kutan a'in. Sa'eb' chaq lix kutankil li Qaawa' Jesus, li tijok chi najt tz'aqal roq, q'axal oksinb'il chaq najter. Chanchan ta wi' naq k'uub'anb'il ut yal neke'xnumsi jarub' sutaq jun raqalaq li aatin li neke'raj xyeeb'al, ut a'an li tijok choq' reheb' a'an. Ak xokxo sa' lix k'a'uxeb' chixjunil li k'a'ru te'xye. Ab'an li Qaawa' Jesús ink'a' nawulak chaq chiru li tijok a'in. Ab'i li naxye li Qaawa' Jesús sa' li hu Mateo capítulo 6 versículo 5 toj versículo 8. Ut naq textijoq, moko jo'kaqex ta eb' laj ka'pak'al u. Nawulak chiruheb' li tijok chi xaqxo sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l ut sa'atqeb' li xxuk li k'ayiil re xk'utb'aleb' rib' chiruheb' li tenamit. Relik chi yaal ninye eere naq xe'xk'ul li xq'ajkamunkileb'. A'ut laa'at, naq tattijoq, okan sa' laawochoch, tz'ap li okeb'aal ut tijon chiru laaYuwa' li wank sa' muqmu. Ut laaYuwa' li naril li k'aru wank sa' muqmu, tatxq'ajkamu. Ut naq textijoq, meeye k'iila aatin jo' neke'xb'aanu eb' li maak'a'eb' xpaab'aal, neke'xk'oxla naq rik'in li k'iila aatin te'ab'iiq. Meejuntaq'eeta b'i' eerib' rik'ineb' a'an xb'aan naq leeyuwa' ak naxnaw li k'aru nekeraj ru chi toj maji' neketz'aama chiru. Eb' li xtzolom li Qaawa' Jesús ke'xk'e reetal naq yaal pe' li yo chi xyeeb'al li Qaawa' Jesús chirix li tijok. Ut naq yookeb' chi xka'yankil laj k'utunel, ke'xk'e reetal naq jalan nach'olob'an, jalan naq natijok chiruheb' eb' laj k'utunel juntesal. Ke'xk'e ajwi' reetal naq li tijok a'an jun xchaq'al ru hoonal rik'in li Yos ut laa'o moko yal xyeeb'al ta pe' li k'iila aatin jo' naq neke'xk'oxla chaq a'aneb'. Jo'kan naq ke'nach'ok rik'in li Qaawa' Jesús, chan, ut ke'xye re, Qaawa', k'ut chiqu chanru tootijoq. Lucas 11:1. Li Qaawa' Jesús kixk'ut chiruheb' li xtzolom jo' ajwi' chiqu laa'o chan tz'aqal ru li tijok. Moko aajel ta ru tqoksiheb' k'iila aatin chi moko ch'ina'usileb' ru aatin chi ink'a' ta t'ilq li ru'uj qaq' chi xyeeb'aleb'. xb'aan naq tzolb'ileb'. Li tijok aajel ru naq taab'aanumanq chi anchalil li ch'oolej, xteeb'al li qaam chan jo' naq nokooseeraq'ik rik'in junaq chik li komon. Ut lix tij li Qaawa' Jesus naqataw sa' li hu Lukas capítulo 11 versículo 2 toj sa' li versículo 4 ut sa' li hu Mateo capítulo 6 versículo 5 toj sa' li versículo 15. Anaqwan qak'ehaq reetal li k'aru li aajeleb' tz'aqal ru li kixtus ru li Qaawa' Jesús arin. Li xb'een naxye, At qaYuwa' li wankat sa' choxa. Aajel tz'aqal ru naq taqanaw aniho laa'o chiru li Qaawa' Dios. Santob'resinb'il taxaq laak'ab'a', a'in li xkab' raqalil li tijok. Xk'eeb'al reetal naq li Qaawa' Dios a'an jun Dios santo, a'an jun li Dios li naxk'ulub'a chixjunil li loq'al re chixjunil li ruchich'och'. A'an laj Yo'ob'tesinel qe, a'an laj Eechal qe. Jo'kan naq tento taqanaw taqatzol roxloq'inkil li Qaawa' Dios. Chichalq ta laa nimajwal awa'b'ejihom, chan. Laa'at ut laa'in naqataw tz'aqal naq li Qaawa' Jesús tol'elq xka'sutil re naq a'an chik li taa'awa'b'ejinq sa' qab'een, pe'yaal? Xb'aan naq maa'ani nawulak chiru chanru eb' li awa'b'ej re li ruuchich'och' neke'xjolomi li tenamit, ka'ajwi' neke'xsik' li us cho'q reheb' a'an ut maawa' cho'q reheb' li tenamit. Naqaj ajwi' naq li xsantil musiq' li Qaawa' Yos wanq sa' li qayanq junelik toj reetal naq tol'elq li Qaawa' Jesús sa' li xkab' k'ulunik. Chi'uxq ta laawajom arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Laa'at ut laa'in aajel ajwi' ru naq taqanaw naq li Qaawa' Yos nim xwankilal jo' sa' choxa jo' sa' ruuchich'och'. Junelik ta taqapatz' naq chi'uxmanq li naraj a'an, li rajom li Qaawa' Yos. Naqanaw naq ka'ajwi' a'an nana'ok re k'aru us cho'q qe. Chak'e ta qe hoon li qawa re rajlal kutan. Aajel ajwi' ru naq taqanaw xpatz'b'al li k'aru naqaj, li qawa li quk'a', ab'anan misach sa' qach'ool xpatz'b'al ajwi' li Santil Musiq'ej. re naq tooruuq ajwi' xtawb'al ru li raatin li b'arwi' naqach'oolani wi' qib' rajlal kutan. Chakuy chasach ta li qamaak jo' laa'o xqakuyeb' xmaak li xe'maakob'k chiqu. K'e reetal, aajel ru naq taqayot' li qach'ool, taqaxooto li qamaak, qapatz'aq li xkuyb'al li qamaak chiru li Qaawa' Dios a'b'anan, qakuyaq ajwi' xmaakeb' li jun tesal, li xe'xb'aanu ink'a' us qe, li xe'xb'aanu junaq rahilal qe, qakuyaqeb' xmaak, re naq taakuymanq ut taasachmanq ajwi' li reetalil li qamaak laa'o. Ut moohakanab' chi t'ane'k sa' li aaleek, choohaakol b'an chiru li maa'us. Aajel ajwi' ru naq taqapatz' rajlal kutan li qilb'al li qakolb'al chiru li raaxiik' rajlal kutan. Sa' li hu Salmo capítulo 91 naqataw jun xchaq'al ru Salmo b'ar wi' eb' li loq'laj aatin a'in neke'suq'i jo' jun li b'ichk, jo' jun li uutz'u'ujinb'il ru aatin chirix li tijok chirix li qakolb'al xb'aan li Qaawa' Dios rajlal hoonal. Xb'aan naq aawe li awa'b'ejihom, li wankilal, li loq'al, jun q'e jun q'e kutan, jo'kan taxaq. Qak'ehaq reetal naq ka'ajwi' li Qaawa' Dios naxk'ulub'a chixjunil li loq'alil. Laa'o reho a'an li naqab'aanu li k'aru wank qe re ajwi' li Qaawa' Dios, ut ka'ajwi' a'an li xk'ulub' chixjunil li loq'alil. K'aru nakaye laa'at? Wi taatikib' chiru li kutan a'in xsik'b'al q'axal naab'al chik xkomon li hoonal re xnumsinkil chi seeraq'ik rik'in li Qaawa' Dios, tijon anaqwan ajwi', a' yaal b'ar nakatawlimank. Li Qaawa' Dios narab'i li qatz'aamahom li qatij xb'aan naq wi laa'o naqate li qaam chiru chi anchalil li qach'ool nakootz'aaman ut naqakanab' naq a'an tixb'aanu li rajom, maawa' a' li qe laa'o, li Qaawa' Dios tixk'e chaq chixjunil li b'arwan naxyeechi'i. Li Qaawa' Dios chosob'tesinq aawe. Nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.